Ano mo dong Lex? Walis. Okay Game 3 nila, game 3 na nila sa duwa nila ni Team Saddam o Team Alex. Servisyo Giancarlo. Okay. Walis lang yapon si Saddam. Kaniya bahad ning duwa, bahad ni. Servisyo Giancarlo again. Masyadong umbosan niya. Saktan mo, Fred. Oy, gipiktus. Aloy! Kuyawang, my friend. Oy. Servisyo, lolo. Saddam forever. Lolo, ay, napukot. Wala. Napukot. Servisyo, Dodong Alex. Dodong Alex. Raki. Dodong Alex ang maniatang sa tugkaran ni Lukdoy, Raki! Saktan mo, Lex. Wala, gilabay gawas. Layas. Okay, servisyo my friend. Nalilo ni my friend. Servisyo, my friend. Game 3 sa atong bahad diri sa TVS Bito. Lukuyawag servisyo, my friend. Oy. Saktan mo dong, Lex. Saktan mo, Lex. Aloy. Saddam forever. Saktan mo dong, Alex. Tuwara. Saktan mo naman. Aloy. Bakanting lote by Alex Morelia. Servisyo, Prede. Ala, oy, gitinuklo na sa Prede. Ala, oy, ang score 3-1. Labaw ang team ni Alex. Lo, kirahag gipatugbaw ni dong Alex. Oyay! Out ball. Servisyo gapon ni dong Pridi, Saktan mo, Lex. Duara. Gidakop nga waysa. Oyay. Kilid. Out ball. 5-1 ang skora, 5-1. Servisyo, Pridi. Bunal dyan, Carl. Ayay, saktan mo dong, Alex. Tinapon sa labas. Layas. Hindi na may dayon ang duwa sa tugkaran ni Lukdoy. Kung wasi dong amang. Dong amang. Atong pitik dong amang. Saddam forever, nagservisyo. Saddam forever. Lolo. Alex. Tirang Saddam. Tinuklo ni Saddam. Oy, outbull. Servisyo Giancarlo. Ay! Nagkisik-kising bahaw. Bali na. Score 6-1. Labaw ang team ni Alex. Kisik-kising bahaw, Bali na. Game 3 niya. Game 3 ni sa bahada. Servisyo Giancarlo. Tulolo. Butang ang Alex. Gisagang ni my friend. Oy, Saddam forever. Tuara. Saktan mo, Lex. Umpok. Wala, oy, tarab. Out. Servisyo, lolo. Lolo na naman. Lolo again. Gubat sila sa pungo. Patalo na, abtan gyapon ni Giancarlo. Lilo ni my friend. Bakanting luti by my friend. Yawang my friend. Bakanting luti. Servisyo, lolo. Bakanting luti. Nagpatunga naman sa damgod. Numero 10. Servisyo dodong Alex, Servisyo dong Alex. Gisagang niyo, my friend. Di magpahikap ang bola, my friend. Labaw na kayo ang team ni Alex, Lolo. Ayay, nakabatig. Tinuklo ni Pridi. Servisyo, my friend. Aloy, kuyok SBB, oy. Oy, kato mga squatter, Lolo. Dakop ni Lolo na naman. Oy, nadakpan pa yun. Okay, bakanting lote by Saddam forever.
So, naas may pre na, partner bola na karon diri sa ato ang bahad sa Tibis Bito. Oy, gisagang lang. Kuya kayo, bunalulog sagang lang ni Freddy. Pero uptake is my friend, oh. Oh, Servicio, my friend. City 4 na score. Nigukod na ang... Oyay! Gilog yun. Okay, Servicio ni Freddy. Shoutout ko ni Mark Villaber, ha? Mark Villaber. Wala, gi-out sa di my friend. Mark Villaber, oh, sila si Daot. Sila si Budok. Dari mga... Wala, si my friend. Wala na my friend. Wala na tarong tae my friend. Wala na tarong tae. Ay, bakanting luti. Ani bali ha, gibangko las my friend, Ay, wala sud ang Pictos. Ang score na yan, Gis 4 ang score. Servisyo sa dam. Walang nagpaunod. Ila, duwa. Bakanting lote. Servisyo dyan, Carl. Ay, na-out na sad. Wala na. So, wala. Last ball na dito ha. Ang Team Alex, last ball na. Game 3 ni, game 3. Ang sa game 1, ang nidaog, team ni Saddam. Ang game 2, nakabaw si Team Alex. Ang decision, mudaog na gini yung team ni Alex. Panay na kang Alex. Bunal! Lagi, batugbawa na. Saddam forever. Yung isagang lang ni Freddy. Saddam forever. Wag, counter. Ala, oy. Okay, ang nidaog, ang team ni Alex. Sa! Okay.